Kalau ini kita bisa pakai MI software untuk istilahnya untuk cancel. Oh, untuk cancel. Oh, di tengah jalan kayak ada yang salah. Misalkan kan kalau desain kan untuk bahan stiker kayak polyflag, terus vlog yang bluetooth itu kan di mirror. Iya. Nah, itu kan bapak nothing udah setengah jalan baru tahu belum di mirror. Kan daripada buang bahan terlalu banyak. Dan setengah jalan. Terus pasangnya ada 2 garis loh. Lurusin pas di garisnya. Ini tahan, terus masukin sampai ke bawah, yang meledak baru dikunci di dorong. Terus macamnya pisau itu ada pisau otomatis ini, jadi kita ngatur keluarnya pisau cuma di software. Di software. Kalau yang pisau manual itu kita harus ngeluarin, jadi kita putar dulu. Kayak ini kan nggak masuk, kan nggak bisa karol lagi yang sebelah sini. Ada alas pemotong cutting, jadi bahannya ditempel di cutting mat. Soalnya kan misalkan segini kan sayang pak dibuang. Iya. Bisa pakai cutting mat ini. Kalau prosesnya cutting mat itu bahannya ditempel. Ujung ini berarti di ujung ya? Bukan kebalikan. Bukan, sesuai. Jadi ini dia masuknya ke atas. Presisinya atau apa? Kalau presisi sih dari cutting sih nggak ada masalah. Yang paling ini pisau. Jadi Pisau aja, ya. pisaunya full gitu aja sih. Kalau presisi sama ini. Kalau bahan kan kayaknya kebanyakan yang tadi lebarnya kan 60 cm ya? 50. Kalau 50. Kalau ada yang khusus ini ada nggak? Nggak ada. Jadi kita potong beli ya? Adanya yang 30 cm A3 itu ada. Kalau yang 20 cm belum ada. Oh, jadi kalau beli mendingan yang 50 bagi 2 kan Iya. masih sisa 10 gitu ya? Atau enggak di sampingnya, misalkan kan 50 kali 1 meter. Oh ya, 1 meternya itu. Oh, iya. Motornya pakai apa? Pakai ini Pakai biasa cutter ya? biasa sih. Gunting atau apa ya bisa ya? Lebih enak cutter sih pak, pasti lurusnya. Kalau gunting kan, kalau cutter pakai garis seperti ini. Tiap bahan kita harus nyoba-nyoba dulu. Iya, di tes ya.
Ya nggak ada patokan pastinya berapa, nggak ada. Contohnya gini, udah cutting ya, huruf ketiga dia sudah kok kurang, diulangi dimasukkan sudah beda ya. Beda, soalnya kan kita ngepasinya manual, takutnya kita yang gesernya ini, geser. kecuali kalau belum dilepas. Ya, Lepas betul. itu kemungkinan masih bisa.